Сыктывкар бердса выльтыын кувласьӧ чери, но кыдзи юӧртӧ юркарса мэрия, тайӧ абу йитчӧма химия сорас кисьтӧмкӧд. Тайӧ чери пӧдӧмсӧ казялісны сэтчӧс олысьяс. Мы находимся на озере Вильты. Здесь вот такая неприятность. На берегу валяется рыбка. Самый чистый водоём характеризуется ершом. И он вылез весь на берег. Мэриялӧн специалистъяс донъялісны тысӧ, но некутшӧм химия сорас эз аддзыны. Лоӧмторсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧ регионса вӧр-ва видзан министр Екатерина Киселевич. Казьтыштам, кольӧм вося тулысӧ выльтыын тшӧтш ёна пӧдіс чери. Сэки экспертъяс ыстысисны сідз шусяна хлороформ вылӧ. Вай сюрис буретш тайӧ сорасыс.